Аиԥылара аартуа аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәбаз Урыстәыла аҽырыҩрҭақәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа згаз аԥсуа ҽқәа рыԥшәмацәа Даур Агәхааи Ахра Ашәбеи аиааира рыдиныҳәалеит. Аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу алҵшәақәа Аԥсны аҽыбӷаҟазараҿы акырӡа шаҵанакуа, зегьы рзы ишгәадуроу аԥсуа ҽқәа аԥхьахәқәа иахьрыԥсахаз. Иахьа ҳаԥсуара зырԥшӡо, иахьа аҽаҟазацәа змоу, пату змоу, аибашьроума, аиааироума, аҽқәа рҿоума, асоревнованиақәа роума, абра иахьа са сҿы шәахьааиз, иҭабуп даараӡа шәасҳәар сҭахуп. Нанҳәа мза 8 рзы Ростовтәи аҽырыҩрҭаҿы 2400 метра аҩраҿы аԥхьахә ҭыԥ агеит аԥсуа ҽы Сафари Кет. Аҽы аԥшәма агәымшәаразы амедал занашьоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Даур Агәхаа иҳәеит, ҳтәылаҿы аҽыбӷаҟазара аҿиара иурц азы еиҵагылоу абиԥарақәа ари аспорт хкы иазхьарԥштәуп, насгьы иахьынӡазалшо адгылара аҭатәуп ҳәа. Ҳаҩнуҵҟатәи азҵаарақәа уи зегьы иреиҳауп. Ҳаҩнуҵҟа шаҟа ҳаӷәӷәоу аҟара, нҭыҵгьы иаҳа ҳабзиахоит, иаҳа лыҵшәақәа ааҳарԥшуеит, ҳауаажәлар ирҭахуп. Даара ирацәаҩны ҳаиднакылоит, аҿар ааӡоит, имҩаԥгалатәуп. Аицлабрақәа 10-ума, хәбоума, аҳәынҭқар шаҟа алшо, адгылара ӷәӷәа убри аҟны, убри ауп. Ҽаанбзиала зегьы шәнеиаат, ахьӡ дуқәа зегьы иаҳарԥшуа, ари аҟазара акәым уи, ҟазарас иҟоу зегьы аԥыжәарақәа ҳаманы Анцәа иҟаиҵаат. Урыстәыла аҩныҵҟа имҩаԥгаз аҽырыҩраҿы иреиҳау аԥхьахә дерби агараҿы иалахәын аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа. Аиԥхныҩларақәа зегьы рҟны аԥсуа ҽқәа аԥхьагылара аадырԥшуан. Ари даараӡа угәы иахәаша хҭысуп ҳәа азгәеиҭеит Ахра Ашәба. Имҩаԥысыз сынтәатәи аҽырҩрақәа Урыстәыла аҩныҵҟа, нас, аипподромқәа, нас, Краснодароума, Ростов, Пятигорск, Москва, нас, главные скачки вообще в России, нас, считается, нас, дерби, считается, вот, скакового сезона главная скачка. Изхысҳәаауа, абри ҳалахәын, зегьы иахьа аԥсуа аҷкәынцәа ҳалахәын. Нас, Краснодар актәи аҭыԥ, дерби ҳгеит, Ростов актәи аҭыԥ, дерби ҳгеит, Пятигорск аҩбатәи аҭыԥ, Москва аҩбатәи аҭыԥ. Абас еиԥш, ҳабзианы ҳақәгылеит сынтәа. Изхысҳәаауа, нас иҵегьы нас ирацәаҩуп, аҷкәынцәа иалахәыз Нодар Ҵышәба иҽқәа алахәын, Хасик Лакоба иҽқәа алахәын, иҵегь нас, иахьа ҳазлааиуа ала ҳацәгьаӡам, иҵегь аҽқәа аҿарацәа, нас, макьана имыҩыц иҵегь аҽқәа аҷкәынцәақәа измақәоу иҳамоуп иҵегьы. Ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит иҵегь еиӷьны абас ҳақәгылап ҳәа. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахантәаҩы Милор Шәлымбеи афедерациа аӡбаҩ хада Џьарназ Бениеи иазгәарҭеит ҳазҭоу ашықәсазы аҽыбӷаҟазараҿы аихьӡара бзиақәа аарԥшуп ҳәа. Убри аан аҳәаанырцә имҩаԥысуа аҽырыҩрақәа рнаҩсангьы Аԥсны аҽыбӷаҟазацәа злахәу аҭыԥантәи аицлабрақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ари аспорт хкы арҿиаразы. Иҵегь ҳаидгылар, иҵегь хәыҷык цхыраак ҳауар, иҵегь ҳаиӷьхоит, насгьы абри аҳәоу аиасра хәыҷык иуадаҩуп, убригьы хәыҷык цхыраак ҳауар, ҳаҽқәа маншәаланы ҳзеисӡом, цәгьала аџьабаа ҳдырбоит, убригьы нас афатә аагароума, уигьы уажәы проблемахт, аҽы ус иануҭаху акрыҿауҵар иауӡом, ианахәҭоу зегьы аагатәуп, акрыҿаҵатәуп, убарҭ проблемақәа ирацәаны иҳамоуп. Иахьа нас ачымазара уи еилкаау усуп, аха аҽырҩрақәа быжьба-ааба рҟынӡа имҩаԥгалатәуп Аԥсны. Ари Аԥсны Ахада иаԥхьахә агара ачемпионат ҩба рыла ус иауӡом, изхысҳәаауа, нас, Гәдоуҭа араион имҩаԥаҳгоит. Егьыс Аԥсны хәба-фба еиԥылара араионқәа нацҵаны 10-ҟа рҟынӡа иҟазар, аҿаргьы аднагалоит, аинтересгьы иаҳа иҟалоит. Аиԥылара иалахәыз агәыӷра аадырԥшит аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа ԥхьаҟагьы иреиҳау аҩаӡараҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылалап ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.